Kechengsi Queen of Karbi Anglong Mega Audition kebipon ahut bang 13 kachepatedun angbong pen bang 10 atum aphan grand finale along kachepatedun longji aphan ingvaiponlo. Infocus Production pen patirpiponsi kedamtang Chiti niphai 25 arni Diphu Galaxy Cinema Hall along kachinghon amuso Karitang Sumila Ronghangpi kachikimo amen pen kechengsi Queen of Karbi Anglong Mega Audition ajaime kebipon. Bangso audition along Karbi Anglong adang pi prekjam adim pen pangrumpet bang 13 abangpi atum chepatedunlo. Setame laso angbong bang kethom atum aphan pasonponsi bang 10 atum aphan angdung kiti mate grand finale along kachepatedun longji aphan ingvaiponlo. Queen of Karbi Anglong Mega Audition along kehai aling abang setame tangka sika 60,000 mate 60,000 lapen music video contract lakh 4 longji. Bangso mega audition kebipon ahut kangkrung kangsai along KSA amaiphu Simeon Rongphar pen Mrs Assam first runner up 2020 Basapi Beypi atum henlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.